Iya, ntar 5. Ya enak loh. Pakai video. Iku ra kenceng ngene iki. Sidik sik tak gojake. Up. Kira cukup goro gelas. Wis. Tak rangke sik aku. Iya. Ora ketok genine ya. Hah? Ora ketok genine. Apa? Iya, delok. Tak demoke tanganku mau manjul. Iki telu iki teng pancing e. Kowe pira sendok? Hah? Pira sendok kowe? Siji wae kembak. Cepet umur ya. Blone sepeda blone. Hah? Pasir ngisore langsung garing ki. Kena panas ya.
Bawa mana tuh? Ada. Ini muncaknya bawa bedi biasa nih. Ya ora, tak sembaut kilo, tak senar kilo tuh. Kayak dasar iki tenan ado ini iki. Tenan ra ketok ado. Padahal wis ngono kuwi. Ora ketok ado kok ya. Ora ketok sih. Ado sing ora ketok ado kok ya. Lihat. Potensi ulah Pak gede kan. Lumayan ya. Tapi ternyata juga kita ngeri. Wah, jawot.
Yot. Belum ya, benar aku sekarang ada ora. Oh ya aku mau lu yang muncul kene pengen ado. Domon. Ning ngarep kono kuwi bener. Ikut. Jalan tangan aku. Ini gue apa ya? Gue ya. Ya, kayaknya ini udah kurang masuk benar ya kayaknya. Kurang. Ini main berapa boleh ini? Berapa boleh? Gue yang nganan gitu. Anjo, jembatan. Jalan, bentar ah. Ini. Cukup plastik tuh nih. Kita tempat ya, tempat lah. Tempatnya ya. Ada apa ya? Kurang ke plastik guys. Tidak mau ada sih. Ini aku bawa plastik cilik kan udah buka. Gue gimana orang? Gimana? Kamu gimana? Apa tan? Apa tan? Iya, bautan ki semua. Coba colke angkatan mah. Enak tuh. Tapi lepot itu. Apa ya? Banyu rakyat. Kamu ada banyak kan? Ya. Coba banyak mana? Nek orang udangnya dek ini kayak iki wae dek ngono. Ya itu iki. Heeh. Ya kayak kowe siap-siap nang tak jupuk banyu aku. Ya. Ora tak untal ki urung sida mawon. Terus tak ndoro iki. Ora wae golek wadah ki lho ndok. Ya. Kalian dagang gini lho, Bang. Ini lho ya. Rel momen rakno pasir. Enak lho. Bocor delon. Lah iya kayak makane kok ora. Soalnya wae cilik-cilik to. Iya, wis marang wis. Kalian doke kopian doke. Bomen. Bomo.
lihat kartu sendok barangnya sedek pasir lho iki. Kabeh bentuk pasir sebautan yang anjo yang. Iki lho, kok semua di drone semua lho. Gimana daerah ini itu juga merah. Gimana anjo? Iki jaga nang ndi ngono kayak gitu tutupi. Iya ae. Kalau kita ngajinya mending juga tutupi. Apa? Eh? Tuh. Ganas mana? Seganas sih. Apa ya iki? Keren rumah. Rumahmu. Di sini kan. Dia tak lu isuk. Iji mergo bener. Apa? Ya oleh iji mergo bener. Lah aku mau ora, kowe tanggone wae ngono. Lah ngopo? Tak cong-cong. Motor sempotan ki soe nyangkut mah difon kok. Hah? Nyangkut dan rokok aja. Lah iki ngolah mis ya.
Wis, Rem.